Mari Alkatiri husu ba líder nasionál sira atu tuur hamutuk no halo reflesaun. Hafoin hasoru Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál tersa semana ne'e, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri rekoñese situasaun polítika iha rai-laran impede ninia inisiativa hodi halo diálogu hamutuk ho líder polítiku sira iha rai-laran. Iha tinan 20 nia laran, ita hotu seidauk iha esperiénsia atu harii Estadu, ita halo, halo duni. Ita halo sasán barak, ita tenke hatene katak tempu ona ita atu hanoin ba kotuk, maibé atu hateke ba oin. Ha'u-nia vontade atu ko'alia ho líder hotu-hotu, atu bele hetan dalan ida ke hotu-hotu simu, atu hateke ba oin. Ha'u foti inisiativa ona atu halo diálogu ne'e. Maibé situasaun polítika mak la permite. I ha'u fiar katak ita hotu iha tempu ona atu tuur, atu halo reflesaun, atu hanoin, para bele ita hotu tuur hamutuk, atu hateke ba oin. Ha'u lakohi mensiona naran, ema sé de'it, mas hotu-hotu hatene katak rai ida-ne'e sei presiza ami, mas rai ida-ne'e mós presiza ami atu hamutuk. Se ha'u dehan agora data, diálogu sei la akontese. Ha'u dehan ha'u lakohi sei temi naran, ita-boot mai temi naran fali tanba saida? Iha fulan Abríl liubá, ho ninia inisiativa rasik, Mari Alkatiri haruka karta ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão hodi halo diálogu, maibé to'o ohin loron karta ne'e seidauk hetan resposta husi Xanana Gusmão. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.